Учалы районында 7 халық театры эшләй. Республика буенча бүтән бер яктала бындай хәл осрамай. Театраль төбәк дип йөрителгән Учалы хәвәскәрләренең юл башы 20нче буаттың 30нчы елларына барып тоташа. Легендар актер һәм режиссер Булат Имашев Учалы галаһына килеп театр аса һәм искиткес халәтле, халыксан рухлы беренче артистларны туплап тәүге спектакльләр куя. Шул замандан алып, ысын сәнгати күңел, югары зауык һәм ихлас теләк белән оештырылган театр усагы был төбәкте ялмап алган. Мәңге һүнмәс иҗат уты бөтә халкының йөрәген яулаган, уй хисләрен үстергән, карашын тәрбияләгән. 1960-70 елларда күренекле режиссер Әбелхайыр Сафиуллин да Учалыларны югары театраль кимәлгә күтәреп эшләп итә. Был якта театрда уйнау гаҗәп түгел. Киресенчә, театрда уйнамау яки театрга йөрмәү сәер тоела. Әле менә безнең районда Алтын Тирмә республика төбәк фестивале үтте. Бездә халык театры исемен йөрткән 7 коллектив бар. Берәү өлгөле төбәгендә балалар корамала. Булат ага Имашевтарның бу якта эшләй башлауы, шул вакыттан киләлер диме халык театрга бере күреп, бере аралашып теге менә мин дә шулай эшләнәм бит дигәндән киләлер. Театр коллективтары безнең районда асыннан да күп. Традиция ул урындагы ерлектәләрендә, ул урындагы тарихталар. Мин шулайдыр дип уйлыйм. Һәр шундый серле кешеме? Серле булмай, мин бит сиган. Я сиган? Нинди сердәр беләһегез? Әйтәйме? Әйтеп карагыз. Кусырды берегез әле. Бuna бұл хезмәт юлдары. Бәй, бұл инде хикәттәләр. Ике сусқа бәрәс югалган. Көппәк көндез ревизия вакытында. Тагыла нимәләр язылган минем усыма? Бик шәп яшәйгез икән. Сусқаларыгызга селедка, горбуша күп кенә кыйммәтле балыклар ыштагыз икән. Балык түгел, икра шатабыз. Уныһы булгыздан. Күреп өлгермәдем. Әтигеләрем, гайбәтсезләрдән ишетеп өлгердегезме? Юк, үзем белдем. Я? Тагыла нимәләр беләһегез? Эдем, тапкыр икәнегезне. Усал булып кемде тукмаганмы? Сусқа каралсыларды. Һәр нимә, бында минең хакта гайбәт йөргә килдегезме? Шул да булдымы, егетләр? Гафу. Әйттем дә, беттем. Мин тагы консультацияларга тип килгән булам. Нинди консультация? Хезмәт хукугы буенча. Каравыгыз бармы? Бер нәмә дә аңлашылмай, кара урман. Хәзерге заманда авылда эш юк яшьләр өчен. Шуның өчен күп яшьләр китәләр эш эзләп ситкә. Был беренче булса, икенче менә военкоматка күп тарткалайдар. Инде спектакль сыгарабыз дигән, военкомат барабын дигән егетләрне алалар китә. Армияның безгә кайтып килмәй, потому что монда эш юк. Аңлашыла. Күрдеңме? Нимәне? Ахиратыңды. Флүгәмнән ансарда икәнмени? Күрдем. Нимә тиерһең? Икеһе фар килгәндә, тигез гомер иттендә. Нимә йөрәйин? Бу бит яу тикшергә килгән дәүләт эше менә. Һин кайдан беләсең? Үзе әйтте. Хотя минем өчен барып. Бер хастау еланыдың. Кешенең тиреһен тишеп эсенә инәһең. Һин генә миңа ышанмайсың. Кайнар хисләремдән гөләм. Искребез мөхәббәтне аяк астына алып тапайым. Һаман шул бер балык башы. Күңелемдә һин генә булгас тимәштәйем ул бәҗәткә. Мин бер күрүдән гашык булдым бит. Һин яшәй алмайм. Кит. Уятка калдыраһың бит. Шул дәрәҗәле хатыннарның. Вакытланып яратырга булмай. Ялып йөрәһәләр. Ялып? Нинди ялып? Аны бит тикшереп йөри. Тикшеренсе имеш. Мин тикшерү үзе бер ялылык. Заманында бара торгайнык. Калалар калаларга кишәр автобус менән, поезд менән Салават калаһына бардык без Кара йөзләр спектакле менән 42 кеше. Ана шул бензин тигән нәмә сип булып тора бергә теге
сипләнгән эт ярак итәлмәй бит сибенән ысқынып. Без ана шул бензинде хакы тотып торады сип булып. Бана шул халык театрларына исмаһам бюджетка халып ГСМ дибединде. Русайта гариш смазын материал. Ана шуны директ бюджетка халып безгә Айрым бүлендер. Айрым бүлендер ине арзанрак хак менә. Ашла кармагыңды. Рак, асын суртан тап шулай була. Нигә бүләк итәм? Буны бүркет ага кармакка тоттыгынмы? Кармакка булмай, бармакка түгел инде. Буны бешерергә кирәк бүркет ага. Шулай ти. Утырам белән. Хәзер. Әдә. Ярдәм ит. Балаларды ялып итәргә кирәк, күбрәк. Һәр бер халык театры эргәһендә булырга тиеш балалар студияһы. Минем менә шул ул күптән уйланылган инде. Уйдар, пландар. Быел алла бер менә шуны тормышка ашырга торабыз инде. Көдән үк балалар укуга килү менән без аларны берничә группа алып, берничә спектакль алып, параллельно халыкка күрәтергә итәбез. Мин заслуженный кеше, демократ. Аракысмыйм, тәмәке тартмайм. Һин язгансың. Хатя үзең әйтеп тора. Синең яраткан штампың. Үзем мин генә әйтәмме? Хатя Мин шуны аңламайм. Ни өчен һин үз тегелдән аноним кәлдегә? Әйе. Мин язмадым. Мин түгел бит. Сус кабы, бөркет түгел, сус кабы. Көтәбез, хагынып көтәбез. Озрашулар минутын. Учалы халык театрдары Алтын тирмә 2006 бөтә республика фестивалендә дәррәү әзерлек менән катнашты. Комсомольск касабаһында Уйташ халык театры, Хәйтәк авылында Аргымак халык театры, Корама һәм Юлдаш авылларында халык театрдары һәм Өлгөле балалар театры, шулай ук Учалы калаһының һәм Учалы авылының халык театрдары башлыса бүгенге башкорт драматургияһы өлгеләрен сәхнәләштерә. Аргымак дигән һүз үзе ат һүзенә аңлата, башкорт халкының үз юнын үзе күрә. Шуңа күрә ул әйбәт икән, йөгергәндә лә анып күрәләр, йөк тарталар, карарлар. Хәер һөт күп бирһанан һөт мактайдар бит инде, аттылар шуны шикелле. Без башкорт токымлы аттар, шуңа күрә үземдә үзем күреп, халык театры халыкка яшәргә тиеш. Халык белән эшләй, халык участниклар бархлай бит. Хәлимә карап шул репертуар алабыз. Күренекле үзебезнең Башкортстан халык шагыйрьләр бынды үзебез ерлектән. Авылдарга йөрү. Менә әле бу фестивальгә хәтле без 15 авылда хезмәтләндереп килдек. Безгә бит артистлар килмәй. Халык театры шул төпкөл авылдарга керә. Куандырабыз. Йөрү вакыт булганда Чиләбе өлкәсенә сыгып керәбез, Белорецкага барып керәбез, Межгорьяга. Шулай ук аның үтемле була икән, халык ярата була икән, икенче килүгә һинле көтеп торалар. Минем теләк халык театрларында шул менә участниклар ни өчен алар йөри. Мин контракт белән эшләйм. 20 контрактка төдибез дә 100 макса. Семьяһына ла файда, үземә ла файда йөрүгә. Хәзер як менә бер сыгышка алар бит 3-4 арага туйталар. Шуны сыккас бит кабатларга мен эш хакы алам, аларда алырга тиеш. Шофёрды яллап алабыз, потому что бензинга акса бүленмәй. Безнең иң күп аксалар шул
автобус арқасында біз көбірек тәйірлік сығырыйық. Материал яқтан келгенде мен әйтерінім зор рахмат мына хакимиятка өбіздің аңлауына, мына әлі бұйылғы нейдәлі әдірленуге 100 мыңдан ашу ақса бөлінді коллективтарға кімдер әдірленген. Ерман гранизағында болмағын қабірлері. Балалар. Олардың бит әлі мылтық тұтып хуғышын сақтарамай. Олардың бит орамда шарғына хуғып өне тұрған сақтары. Хуғыш. Қан өскес хуғыш. Көп меңірдер алып етқан етмеген елі сабойдарға тұтынған. Гезерлеген, міңірлеген ердер шунда кетіп хіңділер. Бабай? Әйе, хуғыш давам еті. Раз дұшман өзі башлаған екен хуғышты, оны Тұқмарға өлтіреге кірек. Кімдің ғым қау сәлемет кейіне онан тұқмалып өлгеге келген. Кімдің ұға қол болаға келген. Her kişiler şundan vardır o. Min presidenti de kurup sıvayken. İş Muhammed kardeş. Elle besensiler kiti bittiler mi? Олар бәсәнсі болмай, бұшты құрға ұшатып кеп тірәсілер дейін бі? Kuren, ularla bir de eşli kişi akşamağanlar. Қайғы атқа келгендер, қайғы күйреті бұлтыра. İyi, kurup duram. Ularla bir de gine eşli kişi akşamağanlar. Tik kuyretip gine ultralar. Ядысы аны бик көп ядған, аны 3 сағат мұжыны қоярға. Шул бүті қыз қартып, үдебеден мұна, мен енді мұна хоғыштан хұнға өткен балабығыз, мұна шул үдемдің көді алында тұра хоғыштан хұнғы, біздің ине әсәйдер, әбейдер, бабайдардың несек ішләгәні, әр вақытта менің көді алында тұрды мұна шул спектакльді халғанда. Мұна шуларды мен халарға тырыштым енді. Шул образдарды тудыртырға тырыштым. Әр бір актердан. Алик Сафиуллин режиссер болып ішләп кетті қазіргі күнде. Нұр театрының режиссері, ол бізде ішләп кетті режиссер болып. Ол халған спектакльдерді ойнарға туры келді. Шынан хың көп елдар біз Рима Шаливалевна Валеева апайдың оқушылары болдық. Сәхнелі, бұна шул сәхнелі өретті яшәрге, ойнарға. Hem biz şunu devam edelim. Kalkacak, uyanmayın. Kim kadın beni? Kırgasırıp, kürekle gel kadı birine. Nene? Git uyanma, ne bilir kazı yerli. Anda, kalı hır. Uzgan yıl, kalıga bargan hayın. Nise iş gününde kırktırdın, ştraf aldırdın. Ştraf al, işede neydi? Hizmet günün bana lehinin. Yey güle eşeksin bana köyüne. Bari de şu kadir kıl bari de. Buha, şu, koş, köy tilegi. Tapşırıp abalın hındır indi. Kadir kıl, hiye kaya ayağında ben otur beni. Gitti. Akıl hüdüm kıskayım şu. Eşkesi kalın değil, yok mu? Sıkmayın. Sıkmahan. Beyler geberen min yine. Hay beyler. İyi Elene. beyler. Beni kayda verirsin söylemeye bir İyi vergen. beyler geberen. Beyler bir vergen. Zakonu var mı? Var. Bulmaha. Bana bir uyum zakon. Ni kapısın kuzahı. Ni ne bakışım şu zakon. Şunu da işine düşürem. Aras. Hin. Kapısı işlemegez. Hin kapısı tügel. Bugünden yok. Hayırın tügüdüğü sıkarmayacağım. Yurtunduk durt büyüsüne durt bakana baktıram. Bayır baksana. Bana sestirmeyin. Şuraya bakasın. Şuraya bakasın ya. Doğrusu paketizde de yakışağı yok. Hayırlar var. Kayıtta. İşte sırada iyiyim başla. Anda kadir kıl. Uyum sakap bitirdin, uyum kıvaha mı? Var. Kayıtta gittim. Kadir kıl. Uyumdan yuğa.
Әйтәһә үҙемде, әйтмәйенсә ҡайтмай. Ҡайтмаһаң! Ҡалай ул, туҡмай. Туғанҡайым, бына шаһит бул, ҡәдер ҡылды яһуҡта. Мин һиңә ҡалдыма, мине суд ҡалай. Не, Ахмәдә бабайҙар ҡулға баттылар. Беҙ Зөлхижаны уйнаныҡ. Зәйнәб Бейшеваны. Классика уйнаныҡ. Минең менән бер рәттән Рима Шагивалиевнаның уҡыусыһы бына ултыра, актриса, күптәнге. Ул мында инде художник үҙе клубта эшләй. Бына сәхнәнән төшмәй инде күптән. Гөлсирә йырсы бик матур йырлай. Режиссер беҙҙең бик талапсан. Еренә еткереп эшләргә тырышты. Спектакльде сәхнәгә һалыуы ауырыраҡҡа тура килде. Ни өсөн тигәндә, менә балаларҙы дәрестән алырға тура килә. Алар уҡый бит инде. Эшләгәндәр бар. Эшләгәндәр көндөҙ эшләйҙәр, ә балалар уҡыйҙар. Шул яғынан бик ауырға тура килде. Исмаһам, яртыһы ла ҡайтманы бит. Эй, ҡыҙҙар, каналығыҙҙы төшөрөп ултырмағыҙ әле. Әйҙәгеҙ булмаһа, уйнап, бейеп алайыҡ. Вазифа, мин киткәнгә ҡайғырма. Һуғыш ул беҙҙе ваҡытлы сәхнә айырып тора. Бына оҙаҡламай һуғыш бөтөр. Беҙ ҙә киткән ҡоштар кеүек ҡыуанышып тыуған яҡтарға ҡайтырбыҙ. Унан яңы сыҡҡан кеүек, сиҙәм кеүек ҡалҡынып, үҙәр тормош ҡороп ебәрербеҙ. Рима апай мәрхүмкәй. Шундай образа бирә торғай миңә. Филиза менән давай. Йыларға тишең, йыла давай. Шулай сығыра тишең. Шунан ил Рима апайҙың мәрхүмкәйҙең алғамын мин. Именно как бер әймә һөйләй башлаһам, күҙмә йәштәр килә, и образға мин үҙем менә кереп уйнайым. Образың эсендә. Шулай булырға тейеш дип. Кем ул халыҡ театрының артисткаһы? Оға ниндәйерәк кеше ул? РДКлала күптәр уйнамай бит инде. Бар уйнамағандар. Төшә алмаһығыҙ, Гөлсирә, Гөлүзә. Яратып уйнайым. Спектакльдәр. Мин спектакльһеҙ ни. Беҙ сәхнә кешеһеләр спектакльһеҙ. Сәхнәлә йырлау, мин спектакль мин уже. Мин ни спектакль була алмайым дигәндә мин бәлем. Сагалмам сәхнә бәлем апа уже әйдә. Сәхнә кеше сәхнәнән китә алмай. Вот ул китеп булмай. Ул бер ауырыу. Әйе. Китәргә уйлаган юк. Юк, китмәйем, юк, мин сыгайым әле. Ауырыу. Уйнайым әле. Үҙем яратам сәхнәлә. Рухи байлыҡ халыҡҡа кәрәк, һәр ваҡытта ла кәрәк. Бына был спектакльде мин уйлайым, мына шул урта быуын кешеләре һәм оло быуын кешеләре бик яратып ҡарар дип. Сөнки аларҙың йәш ваҡыты, йәшлек үткән ғүмере. Бына үткән ҡуйғанда, мына шул спектакльде ҡуйҙыҡ ауыл кешеләренә, алар йылашып ултырҙылар. Мына бөтөн күңелдәре менән ҡаранылар. Аларға рухи байлыҡ кәрәк, халыҡ театры кәрәк. Күпер өсөн прямо үҙең ойошторорлоҡһоң. Ниңә ойоштормай? Була ул, ҡадыр алғай. Ошо күперҙе салдырыу өсөн үҙемә йөкмәтләтегеҙ. Беҙ уларҙы йәштәр менән һә тигәнсе эшләп ҡуйырбыҙ. Һәйбәт кандидатура ҡутлайым. Хәҙер, киләм. Теге мәсьәләне Вазифа менән һөйләшеп ҡараманымы? Һөйләшмәйек. Һөйләштек. Нимә? Бер түгел, әллә нисә ҡат
Хорошо. Dostlarına anlattırma. Meni ona gumurga unuta olmamdır mugay. Yürekке ötüp ingen ısı muhabbette. Büyük taşlarlık. Müten muhabbet dağlarına. Yoktur o. Yaşattı benim. Yine dünyalar yoklığına beni hiç kenara aşağıda olmayayım. Koydağım ki. Beni yoklığında o şu yola karab көңілім yok. Hayda Işrat Doğan. Rahim et. Görden ol. Konak bulursun. Hayda. Gülzüfa. Buna olmuyor. 15 yıl öğretimleri kütten Gülzüfa. Irşat? Tanımayın beni Gülzüfa. Bu men Irşat. İyi. Tanımasın şu. Faşistler tanımlık etmediler. Tanrıyım Irşat. Tanrıyım. Bir adam tanrıyım Irşat. Elim tutuşum. Ön bu. Ön Gülzüfa. Niye azaplandım? Niye harekete gittirmedim gibi bitirişimi de küttüm. Gülzüfa. Gülzüfa. Ne oldu Gülzüfa yeğenim? Gülzüfa. Ne oldu? Karamadal, karamadal. Yerinden bu vardı. Kızım. Kızım. Gülsütma. Şunday ağırlıklarga tüygendim. Niye oşu minutlarga tüyde olmadım? Кешенең иҗатка, сәнгатькә һәм мәдәнияткә тартуы халык театрдарында айрыуса асык сагыла. Чөнки театр үзендә сәнгатьнең бөтә төрләрен туплай, үстерә. Халык театрында нәфис һүз остаһы, йырсы, бейүсе, хор йырсыһы сыгыш яһай. Унда рәссам да, музыкант та, хатта балта остаһы, кием тегүсе һәм башка тормышта булган бөтә һөнәр кешеһенә урын табыла. Халык театры һәр кем өчен танһык тамаша һәм илһам шишмәһе. Яшырак мына шундай фестивальдер үткәрһәләр отыштырак булыр инде менә. Чөнки бит ул менә үсеш алабыз. Менә бер-беребездән күреп, бер-беребездән карап, бер-беребездән менә алагына ултырып һөйләшеп, режиссер кеше өйрәтә. Ул бит менә производствола нимәләр эшләп продукция сыгара. Ә бит менә кешенең үзенең булган эсендә иске тойгылар уянган хистәрне үстерәбез. Кешелектән кешелеккә менә ынтылышын үстерәбез бит инде. Спектакльдә куйгас, шул хәтлем күп яшьтәр миңа килделәр. Клара апай бездә алыгда спектакль. Мин куандым. Значит, безнең яшьтәр арасында шундай кешеләр теләктәре бар. Киләсәктә мин Алла буйырһа, әгәр дә мине поддерживать итәләр инде, яшьтәр менән эшләргә дигән уен бар инде. Именно яшьтәрне сәхнәгә чыгарып, аларның матур һәр берсенең үзенчә энергияһы, үзенчә бит инде күргән дөньяһы шу яшьтәрне бигрәк тә күтәрәһе килгән иде. Бүгенге көндә гомумән бөтә башкорт театрларына матди ярдәм кирәк. Матди ярдәм кирәк. Ә безнең Учалы калаһында сәхнә зур проблема булып тора. Сәхнә итешмәй. Театр өчен сәхнә кирәк. Эй, был бала. Уатылып, я кайралып кына утырмага ярар ине. Манда юк. Әллә күктең төбе тишелгән микән? Hava bir bizdenga. Ey, hava her şey. Nerede otun görüngəs? Әлі әлміға
Әлмөхәмәт кайтканмы деген? Юк шул, юк, һаман да юк. Был тиклем атаһына оҡшамаҫ. Колхоз эшен береүҙе бөтөрҙәй булып йөрөй бит, ә? Еңгә, көйүп китмә. Әлмөхәмәт ул дешкәндән түгел бит. Запчасть тапмайса кайтмайым тиде бүгін. Колхозда запчасть эҙләргә башҡа кеше бөткәнме ни Әлмөхәмәттән, ә? Эй, Хоҙайым. Ҡайҙан булһын инде ул еңгә? Халыҡ ялҡауланды хәҙер. Колхоз аҡса түләмәгәс, кем йөрөһөн анда? Күрәңмәлә, күпме ер һөрөлмәй ҡалды. Шулай шул. Бер кирбестән башлап төҙөгән колхозыбыҙҙы күҙ алдында бөтөрәләр хәҙер. Әстәғфирулла. Туҡта. Юлда ниңә күрәсәй? Төклө аяғың менән таш батҡан ереңә таштай, ҡомдай батып кит. Минең аяғым бысраҡ. Бар, йолаһы шулай. Бар. Эй, Хоҙайым, был Әлмөхәмәтте әйткән юҡ, ниткән юҡ, нәҫел нәсебендә һорашҡан юҡ. Ҡуй инде баланы. Мин дә инде һеҙгә күпме мәшәҡәт яһаным. Мәшәҡәт тип, мәшәҡәт түгел ул. Эй, һыуланып та бөткәнһең. Ҡайҙа, өҫтөңдө алыштырайыҡ. Эй, Хоҙайым, хәҙер ҡоро әйбер сығарам үҙеңә. Эй, бала. Мин? Субханалла. Төҫө барҙан төңөлмә тигәндәр боронғолар. Әлмөхәмәтем, һине көтөп 40-ҡа тиклем өйләнмәй йөрөгән икән, ә? Әйе шул, әйе. Ямал еңгәң менән Шәйхел ағайыңа әйтеп киләм. Әйе, шулай итәйек. Шатлыҡтарын уртаҡлашырҙай ҙа кеше юҡ тимәһендәр. Һин бит теге ресторан һандуғасы. Ие. Егер генә музыка уйнай ине. Мин эт башы ашарлай асығып, өҫтәл һыртында ҡайнар аш көтөп ултырғанда, һине күреп ҡалдым. Һин иҫ китмәле матур йырлай инең. Ә һин миңә унда бик ҡыйыуһыҙ күрендең. Беренсе тапҡырмы тинем? Ашханалар ябылған. Мин бында беренсе тапҡыр. Ауылданмы? Ауылдан. Ә исемең? Әлмөхәмәт тинем. Әлмөхәмәт. Ә мин? Сәрия. Сәрия? Туҡта. Эҙләнем мин һине. Ләкин һин бесән арана төшөп юғалған әлеләй юҡ булдың да буйың. Мин дә көттөм. Онотманым. Ләкин яҙмыш. Бөттө. Үткәндәргә салават. Беҙ бергәбеҙ. Ҡояшым, тамға сәскә атҡан гөлөм булырһың. Эҙләгәнемде таптым. Өнөммө был? Төшөммө? Юҡ, төшөм түгел. Өнөм бит был, өнөм. Туҡта. Мин бит һиңә мында кейәүгә сығырға килмәнем. Егерме яшыңда туйыңда әсәр бітіп, осы шампанды алғайдым. 15 жыл бойына отырды ла қойды. Башқұрт халқы бит ол үзе асылынан ол театрал халық. Ол йырламаған, бейемеген башқұрт юқ деген хамақ, театрал болмаған башқұрт кешелі юқтыр. Урамдағы ниндегіне баланы тұтып алып кертіңді, ол сәхнәлі өзінсе бір роль таудыра. Ол бітінде театр тек йырлау бейеугіне түгел. Онда акробатик өліштер бар, физик нейлерді әшіп ташлай бұды. Оларға шул қуаныстыр инде етмәһә, ошы театрға йөрһәк бит, көп ерләрді күрәбез.
Бүтін Башқұртстанды көрәбет деп ойлайлар бетінде. Мына шулда ылақтар алыр дейіп. Поляковка совхозы қасандыр көріліп тұрған. Үдегіз біләгіз заманалар үдегеріп кетті. Хәдір міні совхоздар бүтіп кетті. Шуңа енді біздің хәдір міні ауыл советында КФХ-лар барлыққа келді. Хәдір біздің ауыл советімізде 3 КФХ барлыққа келді. Олар ер ішкерті, һәм ер сәсі, малсылық та бар. Бүтін ауылға ярақлы әйберлермен шүғылленілер. Совхоз бітуі менен халыққа бик нык ауыр болды бит инде, эш бітті. Ул эш юк деген халық, ул эш юк дип әйтергә тиеш түгел инде. Чөнки тырыш кеше ул кайдалы тырыш була. Ул өйдә ятып алма биш аудыма төш дип ятһа, ул булмай. Менә безнең авыл халкы бит инде менә хәзер безнең сезоннар асла, ул еллек, ул бәшмәк, ул утын кисәмә, ул нинди генә эштәр эштәмәй, ул өендә мал карай, ул һөте менән bütün әйберләре менән шөгыльләнә бит инде ул. Тырыш халык ул кайдалы тырыш. Бар үзенең әмәлен күрә. Һин менә фермер хатыны булып киткән икән. Ват замана. Кыскырма. Кызым йоклай. Кызым имеш. Мен кайтканда итәктеле баламнан кашларга икәнен икән. Санечкам. Онут. Кәрәкмәй. Ирем. Kızım. Ирин, kızım imiş. Kim böyleyken? Böyle mümkün nifanın kırıhında bile durup kalganı. Nimfalı kusurup deyindi. Dedanım. Yazahın aldık. Yazahın? İslam'a nime bulhın? İslam slovana kani. Hop! Менің түрмәен сыққанда мұрат түртірдік та орным юғыны. Hem, şun demelde, şu lapuktu ısırattın mı? Ауылда һәр искелек күп. Яшь гаиләләр. Менә мин был режиссердың, Гаяз Ниязовичный режиссердың русча әйткәнчә крик душилар дип уйлайм. Үзенең авылдаштарына, үзенең халкына. Чөнки мин әле менә югарыла әйтеп киткәндәй, искелек бик нык күп. Nime, orası bilgen berelerde buzla oturan. Ой, собакай. Onun bit sebeşlere sıkkayını. İttin balığı bulamam. Işık, İlten bile kaya sınıp yok oldun. Zadallı yerlerge sıkkayınım. Kaynandım. Kaderine tıkırıp kaldım. Kimdir başısına yaş kayınları tırtkan. Kim bu hın? Orgaslar elinde. Fuk kanali bihili kütüp. Parakı kaydan? Havadan. Dört tuyakka dört yartı. Yönsel yigit koluna bal düşmeyi ben. Allah, budadı hattım. Ha, upasi, boşa upasi. Mendime targaşmalı. Vay, almaşıp bana. Hayda, buldum korusun kaytarma. Rahim. Гомумән сәнгатьте бетерен районда аңлаган кешеләр эшләй, шәхесләр, җитәкчеләр эшләй димин. Хәзерге көндә генә әйтмәйм, элек-электән учалла шундай җитәкчеләр эшләнде дим. Шуның өчен бит инде бездә театрларда етәү халык исемен йөрткән коллективтар безнең 21 бейеү коллективтары, вокал коллективтар ана шулар җитәкчелектән дә кала дим. Менә бүгенге бу фестивальдә лә үткәрүгә бит инде без үзебез генә югырып йөреп, үзебезнең генә нимән үткәреп җибәрә алмадык. Әгәр дә район кала җитәкчелегенең безгә ярдәме булмаһа. Әсәй, балалар йортында насар түгел. Төндә һине уйлап ятам. Һин нисек яшәйһең? Авырмайһыңмы? Авырһаң, Рәсәйдең йөрәк даруыныз. Ул шкаф башында.
Гөлсәрияны икенсе ергә алып киттеләр. Мин исемен, фамилияһын язып, муйнына бетеү итеп тактым.